Dibu kaham jatonono hake norok kaham to tongbai bayap song ang to kaham no tongo dini kengke Sunday tei pam Sunday jatonono ani khani hamjakma tei sibai aparo ang hangke tabo charsu thangai phaikya tugui musui tabo kaisa recipe norok bai share khainani hinui nai ang nai tongo abo hingke tamo hingke muiya kwran chatang tei ah logi o teibo saprojak tongo norok nugui manano haike paisa jora naitongdi tei ano norok ni hamjakmung sal brum brum asuk jora hamjakmung tongna bagui norok no paiplaya ani khabai hambai hingke tei ani video no norok sajak hingke like subscribe share khainani tapukdi hingka hingke norok nai tongdi ang tabuk chatang somano hingke sabsabo muiya kwran chatang rok thokjak o muiya kwran hingke boroni hingke chini muiya kwran fermant ke paithakma bokhe Russia bari ni se hingke naitongdi sabsabo thokjak muiya kwran ni chatang rok haike bo chakhai rok comment khai sadi tei ang bai norok kok chahati haike naitongdi paisa jora tui haike ko ang o jaga o phantok helabui nakha angko muiya kwran o tamo muiya wngkha saimanya watui hai patla patla ang oro tui ko ojon khe boksai nakha som kisarui khe tui tungkha hingke ko phantok rwkha. Dal bo kisa rwnai ang lasuk songnani bo kwrwngya saimanya bwswk jora tui songnai rwngno rwngya muiya kwran rirwkha haike bayap song norok kata kati do jate jeno ang rwngui tongui norok no songnani phwrwngui tongo amtwui hai hinui ang kwrwngya haibano ang bo songui chamani se norok no ang share khaio dal rirwkha ang berma hingke tei kisa bwtui ranui rwsinai chakhai rirwkha chakhai tui yago swnamo chakhai kwrui obo bazar ni paitogmani se oro tamo tamo rwng hingke ang muiya kwran phantok hingke khamkha kwkha jaat abo chikon chikon kisa se hingke amchwk no tei berma som amchwng da ah logi ni borok sao bo hingke akran bokhorok phekungni jatok rwi songkha hingke tebtok hinui kabo hai kwp kwrwi khaba saimalia thothok no thokya tei ko mochu tongmikha fan kuchuk bokong kwran rok hingke kwrwikha haibano aboni bodol hingke oko muiya kwran tongo colour naithokui se paikha thokano hingke thokjago ta haike masong songui aro lebu blai obo hingkhai. Motom sukha ni mui o lebu buphang kwtal ni blai se hambagui teibo motom sukha thoksuka ta hingke som chanai naimani thokjak sukha muiya kwran hambai khalugui nai tongna bagui mal dai phinai.